Kedamtang Thangthang niphai krepho arni adap apor pen aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan apharman tame Arnam arni pen kachepame Rongker karkli asai dengponlo. Borjan constituency keparlo Sot Recho arong along Rongker committee atum pen chepatirpiponsi Sot Recho arong angkang kedo-an arat atum aningkanvang ason thakthak chirung chereksi pining abaha tame Arnam arni than theli pen chepame nangji pura kedamtang Thangthang niphai krepho arni Sot Recho angkang apharman than Rongker karkli asai dengponlo. Bangso asai kedeng athepi ke lahenlo. Ili hako pen sitame Karbi Karbak akhei atum ke chorkli chophejo anatthu pensi nangkeplang apotsi aron kedokoklang apotsi klembom vangbomlo pusi pachini. Lasi pini lethot sitame Sot Recho arong angkangpi along kedo phrong solangdo Karbi arat apharman kaike sitame dome thakme nangji anparta ajat asai le choklem chodam tame me-et mephun anparta e-ok epran kemesenji lapen Arnam ahirjume kaike kedoverji aphansi than theli volo vosang pen thokjirponlo. Kedamtang Thangthang niphai krepho arni bangso kethok kejir along than Rongker karkli Hemphu Mukrang Rasinja karkli akurusar Kehai Terang, Deopani than karkli akurusar Sing Terang, Dhonsiri than karkli akurusar Suren Teron, Sukhanjan than karkli akurusar Khonsing Killing, Jiha than karkli akurusar Rajen Engleng, Amrajan than karkli akurusar Birendra Rongpi lapen Horichan Sarpo athan karkli akurusar Riso Killing atum pensi thokjirponlo. Kedamtang Thangthang niphai krepho arni bangso kethok kejir la kaduk kave anta karklipon along vomut vokan an tame mesen pen thokjirponlonglo pusi kurusar atum pen pherangke atum aphan pachini. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.